Таван могах кевиал миян тазавалас табайлах който ми койри. Собе моксет пирилюенке он ё солметто. Руавот алгавутах лехи айгуа. Vai yhtäis sigiežastes vuvis algajan koitomat koirat purataltih enembi kymmen duhengi. Kogo tazavalas teme lugumieriu on eija suurimbi. Minut vuon tazavalan biudžetas peih koitomien koirien tabelimizeh annetih pielka 800 miljoonu rublio. Nylis ruodolih pietih 93%. Kaikedah karela suodih kiini 1661 koirua. Tena vuon nemmih ruodolih annetah enembi dingua, vai ei 22 miljoonu rublioa. Zakonan mugah ei sua tyndiä kuori pihau yksinä hijendette. Kuori opidau ova hijendenke dan varas. Iba se ei voi kävelä oma koen pihas konzu sit ympäri on aidu. Temen lisäksi se pidau ku koira olis vaitu kai rukotukset da oma pihas olis vaidenne kudamak on kirjoitettu ku tässä on kävelä o koiru. Nilloi kuori kudam ilnegi ku ei ole hijendeä ruvitah tabailimah da pannah net Uvien federalizen zakonan mugah turvu paikas koitomi koiri rokotetah da sterilizuijah. Sen jäljes työtäh järilih pihale. Turvu paikoih suaujaitte vaigu puritčijoi koiri. Specialistojen mugah se ei ole oigei. Sen däh karelas ehoitetah muuttua federalinen zakon. Vie olis hyvä guvinen alovehet suodas abudengua koitomien eletilujen turvu paikoin piendäh. Nögöi piirilöille ei sua nostua turvu paikoita zavallan budžetan dengoih.